Dagitoy iti daw yan nga naisurat kadagiti lokot ti pagbasaad idi nga sidorot iti tinapudno nagpamati. Isong kabsa digitoy metin tayo suroten akay papanan. Digitoy anay lanad kadagiti sorsorat ngayon tayo amwen kadagiti kay papanan digitoy asorsorat. Kadagiti apamaneknek mabasa iti Hebreo 10 iti 16. Daytoy iti tulag nga aramidek to kadakwada. So kadagiti iti bagbagana nga aramiden tayo nga adda ang mabasa inton malabos daytoy nga aldaw ko na iti apo. Ikabil kunto kadagiti lilintag ko ken isurat kunto ida iti isip da. So digiti kapsat nga nintay basaen ken amwen naisurat itong gal panunot iti tao digita. Haan nga may surat laeng iti bulpen iti papel. No di ket digitoy anay baldit kadagiti sursurat nga adda a mabasa. Isu digitoy anay spirituan nga adda digitoy akay papanan na. Tarigiti kabsat kas tiyay na po nga Kristo imay laeng iti lukot iti pagbasaan mentay soksokimaten gapo kadagitoy asorsorat iti linaon iti Biblia. So di kita kabsatin na ibagbaga saan nga may panggap laeng iti pagisurat i sabsabali akay papanan anay lubungan no di ket nagloryaan iti kay papanan na masumreg iti panunot gapu iti sao ngagturong iti Dios. Kadagiti kapsat apamaneknek nagadu digiti kay papanan na ang mabasa apamaneknek kas iti naisurat iti umuna at Timoteo 1 iti 11. Kas mayan nurot iti nagloryaan nga ebanghelyo ti bendito a Dios isu iti naitalet kanyak. So dayto iti adda a mabasa kita apaset iti baro a tulag. So kadagiti alinlinteg na santuan iti adu akay papanan ngagturong iti Dios digitoy paddamo digitoy apamaneknek a mabasa iti Roma City iti 12. Iti kasta nga rod iti linteg na santuan nalinteg ken na santuan. Isu di kita kakabsat tinibagbaga nalinteg ken naimbag iti nga iti kay papanan na. Tadi kita daddaw makabsat agpaiso nga agpampamati da mapanda makigimong wano makimisa akon kunada. Ngam di kita kabsat ni simang petdan iti balbalayda managsauda iti dakes. So di kita tahan nga umiso kakabsat nga kay papanan digitoy asasao. No di ket nasaya at iti intay panagsao yore no kasano iti pungtot haan met kamay katayta iti panagpungtot. Kas kay papanan na digitoy takinuna na nga rod na nagpungtot kayo ang kuma alum na kitinit asipungtot kayo pailaan. So di kita kapsat itin na ibagbaga hantay nga malapdan di kita abanag no kasano ti panagpudot iti panpanunot tayo no di ket natal na lang masayaat iti panakawa digiti daddo makabsat kas nain lubungan lang apalawag nga apoy nga kungkunada ngem di kita kabsat aglabas di kita haan nga mataginayon no di ket iti mataginayon dagijay awitin tayo abanag gapu ti panunot. Isu nga kabsat digitoy intayo adalen warwaren kas kay papanan nigitoy asorsorat tapno
mamuan tayo, maadal tayo, kadagiti umiso, nagturong iti Diyos, digitoy, kay papanan na. Isa nga digiti kabsat, ipapaabot ko, gapo, kadagitoy, asasao, gapo iti Facebook, tapno, digitoy, buyain nyo, pagadalan nyo, no, gusto matlaan, digitoy. So, kadagiti kabsat, pagibasaran nyo, no kasaan no, iti panagdayaw, kun iti turong, iti Diyos. So, digiti kabsat, iti sinagsagaba na pong Jesucristo, kadagiti asasao, gapo, iti baro at tulag. Ta iti daan at tulag kakabsat iso iti pasit ninwi. Iti libro na iti Genesis. Ngayon gana iti daddo maapasit iti daan at tulag. Iso nga kabsat digitoy ado asalaysay ado akay papanan na gapo iti padang timbeng tayo kadagiti nasaya at nga panagsao iti nasaya at mag-ugali tayo so di kita katagyaman na iti Diyos Ama ang manakabalin iti sa amin. Amen.